Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, мӕн ацы рӕсугъд проект чи аразы, нӕ теленады кусджытӕ. Иуылдӕр стыр бузныг абон мӕ кӕй фӕхуыдтой, кӕй мын саргъ кодтой. Фӕнды мӕ зӕгъын мӕхи тыххӕй дыууӕ ныхас. Аивады кусӕг дӕн. Кусын Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры, драмон театры. Кусын Хуссар Ирыстоны паддзахадон кафты мӕ зарды Галаты Барисы номыл ансамбль «Симд-ы». Мӕ мӕ дыууӕ ныхас фӕнды зӕгъын мӕн тыххӕй. Мӕ аивадон фӕндаг райдыдтон 12 азӕй. Райдыдтон зарын. Мӕ фыццаг концерт уыдис фыццаг хатт адӕмы рӕгъмӕ куы рахызтӕн. Уый уыдис уӕлӕ кӕд фехъуыстат хъӕу Цъунар. Ӕд ӕм фыццаг хатт клубмӕ рахызтӕн, мӕ уым азарыдтӕн фыццаг хатт. Мӕ адӕмы мзӕгъд, адӕмы сӕстытӕм кӕсгӕйӕ мӕ ноджы тынгдӕр фӕндыдис, цӕмӕй Ирыстоны аивады стыр къахсӕфтӕ саразон. Абон кӕд лӕг бирӕ нӕ сарӕзта, уӕддӕр адӕймаг саразы, уый аразы зӕрдӕйӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ адӕмӕн, кӕс адӕм махмӕ сӕнч нӕ концерттӕм, нӕ спектакльтӕм, кӕд дун нын аргъ кӕнынч нӕ аивадӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ уыцы адӕмӕн, стыр бузныг сын. Ӕмӕ мӕхи тыххӕй схъомӕ зӕгъон, райгуырдтӕн горӕт Цхинвалы. Имин фарастсӕдӕстай дыккӕгӕм азы ахуыр кодтон мӕнӕ нӕхи скъолайы, пъяти скъолайы, Чъребайы скъолайы, стӕй фӕдӕн мӕнӕ нӕхи музыкалон училище. Афтӕ дарддӕр сӕрын Чъребайы кусын нӕ бон цы уый аразӕм, нӕ аивадӕн, цӕмӕй нӕ аивад стыр бӕрзонд ӕмвӕзадыл уа. Мӕн дӕр мӕнӕ ме мбӕлттӕ мӕ фарсмӕ сты, мӕ уыдон дӕр ныххуыззайдысты. Уӕдӕ кӕд Сослан гыццыл ӕфсӕрмы кӕны йӕхи тыххӕй журын, уӕд ӕз зӕгъджынӕн уал, мӕн уал бауырзут. Уӕ бон та хорз у ӕппӕтӕн дӕр ноджыдӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, абон мӕ фадат кӕй фӕци Сосланы тыххӕй хъарм ныхӕстӕ зӕгъын. Сослан йӕ фыццаг къахырбайс театрмӕ райдыдта спектаклӕй Ды мӕ куы уарзай. Хъӕцмӕзты Фатимӕ сывӕрдта мӕрдты дзӕнӕты бадӕт. Стыр бузныг кӕйдӕр зада, кӕй нӕм ӕй фӕхӕццӕ кодта Сосланы. Ӕмӕ уыцы спектакль абон дӕр тынг зӕрдиагӕй йӕ исы зритель, адӕм ӕм ссӕуынц, музыкалон рок-комедия у. Ӕмӕ джы Сослан сарӕзта тынг рӕсугъд фӕлгонц, тынг рӕсугъд зарджытӕ джис. Чыбыр зӕрдӕ йӕ чи федта, уый йӕ зоны. Айразмӕ нысхынджылӕг афтӕ бакодтон. Зӕн Сослан, сценӕйыл дӕ фыццаг уарзон ныддӕн ӕз. Мӕ хенер дӕ раскъӕф ӕндӕрхуызонӕй загътон, фӕлӕ ам гыццыл ӕндӕрхуызон зӕгъун. Хен дӕ раскъӕф-баскъӕф райдыдтой. Мӕ уый шы нысан кӕны, уый хорз нысан у. Хорз къах мын уыди, хорз къух мын уыди. Сослан абон театры не хсӕн кӕй, уый театрӕн у рог уӕлдӕфӕй уӕлдай нӕу. Батӕлфын нӕ кодта иууылдӕр, сызмӕлын нӕ кодта нӕ коллектив, нӕ аив, сфӕирддӕр и нӕ аив, аивад. Афтӕ нӕу? Ӕмӕ уый тынг дзӕбӕх хабар у. Йӕ хъаруйӕ, йӕ диссаджы аивадӕй, дӕсныйадӕй. Нӕ ӕфтуан ныхасӕй нывтӕ Сослан тынг рӕсугъд адӕймаг у. Йӕ миддуне дӕр у рӕсугъд, йӕ ныхасы уаг дӕр у рӕсугъд, йӕ ӕргом зӕрдӕ. Стӕй афтӕ зӕгъынӕн, йӕ зӕрдӕхӕлардзинадӕн бынтон нӕй границӕтӕ. Ну, ахӕм диссаджы адӕймаг у, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ кӕмдӕр лӕууӕм, мӕ лӕг загъта, мӕ сӕр риссы дӕр, мӕ хус хӕзар баззади кӕнӕ охи мӕ ду хафтазӕджы нӕ жургӕйӕ бахӕсти мӕ ды хус. Мӕ кӕм фӕнды дӕр уӕм гастролты уӕм, бадгӕ кӕнӕм ӕви кӕм фӕнды дӕр. Мӕнӕ куыд фӕжурын байдайынч адӕймаг дон фӕндагыл базонджы, ӕрмӕст фӕндагыл, нӕ алырон дӕр уымӕн ахӕм адӕймаг зинадӕм тынг ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагмӕ уыцы хъуыддаг куы уа, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы ис. Стӕй Ӕрмӕст театры фидыс нӕу, ӕрмӕст симды фидыс нӕу. Сослан у нӕхъӕн Иристоны фидыс, афтӕ нӕу? Ӕмӕ йын кад кӕнӕм, аргъ ын кӕнӕм, уарзӕм ӕй. Мӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр цы хуызӕн адӕймаг у. Стӕй йын и тынг бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ӕрдхордтӕ. Немаловажно. Ӕмӕ йӕ уарзын, чи алыварс ис, тынг хорз адӕм. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ йӕхӕдӕг хорз адӕймаг куы нӕ уаид, нӕ, уӕд йӕ алыварс ахӕм джах адӕм нӕ уаиккой. Алчидӕр, мӕн афтӕ у парахат зӕрдӕ. Ме хӕй тыххӕй, ӕз ӕй мӕхӕдӕг уый тыххӕй тынг ын аргъ кӕнын, мӕ Сослан, стӕй йӕ хӕдзары цы ӕгъдаумӕ фӕтки, уый никуы сафы. Кӕмфӕнды дӕр ма уӕд, адӕмы рӕгъмӕ хӕссы, вдисы адӕмӕн, йе мбӕлттӕн, коллективы, ӕвзонг фӕлтӕрӕн дӕр ӕй амоны. Сослан, бирӕ фӕжурин мӕ ноджыдӕр заджынӕн фӕстӕдӕр, фӕлӕ стыр бузныг дын абоны онг мӕнӕн ахӕм хӕлар кӕй ссарды, ӕз уымӕй тынг буз дӕн. Кӕм куыдфӕнды дӕр, йӕ бон куыд уа, куы нӕ уа, уӕддӕр дын баххуыс кӕнджын. Мӕ ӕз ӕй зонын, мӕ сӕрыл алы хъуыддаджы дӕр бакъул кӕнджынӕн ӕмӕ мӕм кӕсгӕ дӕр фӕкӕнджын, мӕ мӕ фарсмӕ дӕр уыджыни. Дӕ сӕрӕнбон мын бирӕ уӕд, Сослан, сӕрдӕй ӕфсӕст у, кӕйдӕриддӕр уарзыс, чидӕриддӕр дӕ уарзы мӕ дӕ иууылдӕр уарзынц. Хатыр бакӕн, гыццыл отступление сараздзӕн хӕсты заманы иу хабар зӕд подвалы бадтыстӕм мӕ. Уӕд Сослан нырма ӕрыгон уыди ӕмӕ журынч афтӕ-афтӕ Сосланыл, дам, ӕвзӕр хабар ссыди, почему именно Сосланыл? Хевӕддӕр йӕ адӕм зыдтой, хевӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр уыди йӕ хабар, уым адӕмӕн сӕ ныфс куыддӕр ацӕл ӕмӕ именно Сосланӕй разырдтой, Хуыцау кӕмдӕ бирӕ фӕсӕр, афтӕ Сослан, дам, ӕвзӕр хабар. Сӕмӕ адӕм ацӕлуй, сӕмӕ адӕмӕн куд мӕ мӕхӕдӕг дӕр зӕн Сослан мӕстейӕ куы базыдтам, мӕ мӕ уӕндынӕ журын. Уый дӕр адӕмы уарзондзинад у, афтӕ нӕ у? Ӕмӕ мӕн бирӕ фӕсӕр дӕ адӕмимӕ, дӕ уарзон адӕмимӕ хъӕрмудӕй фӕсӕр. Аивады та дын зӕгъджынӕн ноджы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм сысхизай, уый дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сослан афтӕ журын байдайы. Йӕ райдиан афтӕ жырдта. Еры гыццыл фӕсасти. Ӕз артист нӕ дӕн. Фсӕрми кодта, мах ӕхсӕн куыддӕр, уымӕ уыцы фӕуджинад мӕм нӕй, фӕлӕ нӕ журын тынг, тынг рӕсугъд йӕхи равдыста аивады, ӕмӕ мӕ ныфси ӕмӕ ноджы рӕсугъддӕр ӕвдисдзынӕ дӕхи, ноджы уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схиздзынӕ ӕмӕ дӕ Хуыцау ӕххуысгӕнӕг уӕд. Абон дӕр батымбыл стӕм Сосланы фарсмӕ. Сӕмӕй разурӕм йӕ хорзырдыгӕй фарстдӕр ӕмӕ ӕвзӕрдыгӕй фарстдӕр гыццылӕй ӕфхӕргӕ дӕр акӕнӕм. Мӕ хӕлар у. Мӕ тынг нӕй афтӕ. Мӕ хӕлар, нӕ хӕларзинад райдыдта раджы Сосланимӕ. Гыццыл лӕппу уыдис нӕма хевӕдӕй фӕстӕмӕ уарзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр нихсӕн стыр разницӕ исастӕй. Мӕ куыд ме мбал афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ мын ди куыд мӕ гыццыл ӕфсымӕр афтӕ мын афтӕ мӕ афтӕ базыдтон, мӕ зӕрди афтӕ райста, мӕ мын аивадӕй фӕстӕмӕ мын у куыддӕрӕй базыдтон гыццыл аивадӕй фӕстӕмӕ ну куыд ме фсымӕр афтӕ зӕй ме мбал нӕ нымайы, никуыд ӕй нымадтон ме мбал алы хатт дӕр уымӕн ӕмӕ ме фсымӕр ме хтӕ дӕр афтӕ зонын байдайы. Нӕ фыдтӕ дӕр сты ӕфсымӕртӕ, куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ сусомӕхтӕ дӕр загъта. Ӕз раджы зонгӕ дӕр нӕ кодтон, Хсормӕ Вильгельм ӕфсымӕртӕн исты, уый. Мӕ кӕд уыдон ӕфсымӕртӕ сты мохтар, хотя вот вайрун ӕфсымӕртӕ сты. Зӕгъӕн бузныг ӕз шордофтӕ кӕрсыдимӕ мын мӕн ахӕм хӕлар кӕй ахӕм ӕфсымӕр мын кӕй ис мӕ фарсмӕ. Кӕсы мӕ кӕд фӕндофтӕ ма базурун мӕ мын холхот дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджынис. Хорз хъуыддаг, ӕвзӕр хъуыддаг, цы фӕнды хъуыддаджы дӕр. Гӕр ӕппӕлӕн мын ма рашӕуа. Гыццыл ӕфхӕргӕ дӕр къухӕнджын сты, уӕлдай хорз миниуджытӕ разурын сты фӕстӕ та. Гыццыл ӕлхынцъдӕр Райдон уырдыгӕй мӕ тынг курдиатджын адӕймаг у, вообще тынг курдиатджын бинонты мидӕг схъомыл и Хаситы Вильгельм йӕхуыдтӕг кӕуыл тыллӕг у. Ирыстоны тырыса, афтӕ дӕр ӕнимӕ схонӕм. Нӕ аивады кӕмӕн бантысти мӕнӕ Хуссар Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны вообще Ирыстоны мидӕг, кӕмӕн бантысти ппӕт фылдӕр саразын уыдонӕй сӕ иу Хаситы Вильгельм. Фӕуи бантысти мӕн тысы йӕ лӕппуйӕн дӕр мӕнӕ Сосланӕн дӕр ӕнтысы мӕ дын фылдӕр ӕнтыстӕ бантысӕд дын бирӕ фылдӕр дын бантысӕд тынг курдиатджын курдиатджын адӕймаг дӕ мӕ дын бантысӕд. Кӕдӕн ахуыргонд зеро дӕр мӕ мӕнӕ бахахх кодта, кӕд ахуыр нӕ фӕцис ӕмӕ актерӕй, уӕддӕр ӕрбацыдис. Мӕнӕн афтӕ коллективи мидӕг афтӕ бахызтис, мӕ йӕ куыст афтӕ кӕны, махӕн фӕлгонцтӕ саразын байдайы. Мӕ ахуыр чи фӕцис, уыдоны мрӕнхъ лӕууы куыдфӕнды дӕр мӕн йӕ зӕгъинаг уыдон сӕстмӕ нӕ хӕс нӕ ӕппаргӕ дӕр нӕ кӕн, фӕлӕ сӕг дӕр афтӕ у. Хӕуи та жураг у хӕулмӕ алы спектаклы дӕр архайы, алы спектаклы дӕр кусы, мӕ исын режиссертӕ иуылдӕр. Уый тыххӕй мӕ курдиатджын куы нӕ уыдаид, мӕ куы нӕ уыдтаиккой, уӕд исгӕ дӕр нӕ кодтаиккой. Фӕлӕ уый хӕуыл жураг у, мӕ тынг курдиатджын кӕй уӕ, уый. Сӕ бинонтыл афтӕ журӕн ис бирӕ, бирӕ. Хоситы Вильгельм ӕрмӕстдӕр куы уыдам журнал Орды герой суммӕ дӕр зӕрдӕ фӕуыдыстӕм. Дарддӕр йӕ хо дӕр афтӕ. Иумӕ ахуыр кодтам Хоситемӕ, иумӕ ахуыр кодтам, иумӕ фӕчахуыр кодтам, тынг курдиатджын, уый дӕр афтӕ. Арсены иууылдӕр зонынц, нӕ хъӕн Ирыстоны иууылдӕр зоны, хъуыстгонд у йӕ цъӕхснаг, йӕ хъӕлӕс куы ныззӕлланг кӕнын байдайы, уӕд уымӕ хъусын, уымӕ нӕ удӕнцой. Мӕнмӕ гӕсгӕ Хоситы бинонтыл вообще можно фыссын чиныг зеро. Афтӕ нӕ. Мынӕсыл, ахӕм бинонтӕ сты, ахӕм уникалон бинонтӕ сты мӕсыл. Можно фыссын чиныг. Гӕрӕн еппӕрӕн шекшу ай хъумӕ зӕгъай. Алкӕсы адӕймаг дӕр мӕнӕ афтӕ сисӕ мӕ алкӕсы адӕймаг дӕр мӕнӕ Хоситы бинонтӕй куы нӕ уыдаид, допустим, мӕнӕ аивады мидӕг куы нӕ уыдаид, уӕд аивад бирӕ мӕгуырдӕр уаид махӕн. Бирӕ мӕгуырдӕр уаид аивад. Мӕ бузныг Вильгельм Герсоновичӕн дӕр мӕнӕ ахӕм лӕппу, ахӕм лӕппу йын кӕй исмӕ, кӕй схъомыл кодта, аивады мидӕг кӕй исмӕ мын. Гыццыл хъыг вӕййын байдайы. Арсен, Хаситы Арсен мӕнӕ Сослан йӕ лӕппу аивады мидӕг куыд ӕмбӕлы хафтӕджы нӕй аивады мидӕг. Мӕ ус лӕппу аивады мидӕг куы уайт, уӕд бирӕ рӕсугъддӕр уайт. Усы, усы гыццыл лӕппуйы хъӕуы аивадмӕ ӕрбакӕнын. Сӕмӕй Хаситы, Хаситы мыггаг, ӕуыйадыл молла ицӕ курдиатджын мыггаг сты, мӕ сӕмӕй молла, фӕлӕ дарддӕр та кӕн Арсенмӕджы ис, кӕсиа кӕнджын дарддӕр мӕ хӕсджын ис, тынг бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скӕнджын ис, ноджы бӕрзонддӕр, уый мӕ уырны. Сослан куыд симды солистӕй, симды солистӕй у, афтӕ у тынг тыхджын, афтӕ зӕгъӕм, тынг тыхджын. Иууылдӕр ӕй зонӕм, сӕстмӕ ныхӕстӕджынӕй мӕ журын. Йӕ куыст кӕны дзӕбӕх усран. Мӕ йӕ куыст ӕрмӕст хӕви мидӕг нӕй, мӕ адӕймагӕн хорз хъӕлӕс уа, мӕ раст мӕ зара. Ӕрмӕст хъӕлӕсӕй нӕу зарӕггӕнӕг, ӕрмӕст хъӕлӕсӕй нӕу. Зарӕггӕнӕг хӕумӕ у зарӕггӕнӕг, мӕ куы рахиза, уӕд ӕй мӕнӕ Сопионӕй зӕгъджынис, махӕй дӕсныдӕр уыцы хъуыддаджы мидӕг. Мӕ йӕ зарӕг куы зара, уӕд иууылдӕр сдӕриддӕр йӕ мидис зарӕгӕн. Хӕуи хъумӕ дынкъарӕнтӕ хъумӕ байгом кӕнай хӕум, мӕ цӕ хъумӕ иууылдӕр зӕгъай, вот хӕуи у аивад. Дӕ мидӕг аивад куы сӕра, хӕуи у курдиат. Хӕуи у. Бирӕ ныхъӕлӕс вӕййын байдайы, рахизын байдайы, ма зонын байдайы, фӕлӕ йӕ миддуне ӕнкъарӕнтӕ нӕ байгом кӕнын байдайы, зарӕг нӕ райхалын байдайы. Уымӕй заргӕ кӕнын дзӕбӕх, мӕнӕ хъӕлӕс зарын байдайы, фӕлӕ йӕ хъумӕ райхала уыцы зарӕгы. Мӕ Сосланӕн та хӕусы хъуыддаг уайы тынг. Мӕ хӕуи фӕрсы, аивад мӕ нӕма театрмӕ куы рбасти кусынмӕ, уӕд хӕуи фӕрсы, мӕн абон дӕр у адӕмон артист ссис абон дӕр. Мӕ кусы мӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕны дарддӕр дӕр. Театры сценӕйыл. Симдӕй дарддӕр ма театры сценӕйыл дӕр лӕггад кӕны. Ирыстоны зауавӕры куыд и, уӕддӕр фӕсте нӕ фӕллӕудис. Сослан мӕ иууылдӕр зонынч. Кӕмдӕриддӕр хъӕуы Ирыстоны йӕ сӕр, йе ххуыс алыхатт дӕр у йӕ Ирыстоны адӕмыл. Йӕ хъуыддагӕй фӕзурын байдайы мӕнӕ ахӕм ныхас ис йӕхицӕн чъребаг лӕппу дам, мӕнӕ сыгъдӕг чъребаг лӕппу, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ чъребаг лӕппу. Чи уарзы Ирыстоны, чи уарзы ирондзинад, чи кӕны ус ирон, ирон ӕвзаг чи уарзы, хӕуи, хӕуи Сослан мӕнӕ йӕхӕдӕг, йӕхуыдтӕг хӕуис лӕппу. Кӕсы уарзы чъребаг лӕппуты. Сыгъдӕг зӕрдӕ, мӕнӕ сыгъдӕг зӕрдӕ, чъребаг лӕппу. Хуыцау бахизӕд ма искуы Ирыстоны дӕ сӕр бахъӕуы мӕн ахӕм уӕззау уавӕрты. Мӕнӕ куыд августы бонты куыд ӕстӕфтӕ. Дӕ къухмӕ мигӕнӕн райса искуы. Дӕ къух ӕрмӕст ратт мӕнӕ микрофон, мӕ цин алыхатт дӕр иу рахизынмӕ иу адӕмы зӕрдӕтӕ рӕсугъд кӕн дӕ зӕрдӕ ӕмӕ дӕ хъостӕй Сослан. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Стыр бузныг уын мӕ усхъӕр ныхӕсты тыххӕй кӕй зӕгъын Ныр та мӕ фӕнды мӕнӕ нӕ телеуынынады кӕсджытӕн иу зарӕг балӕвар кӕнын. Ды бауӕнд уарзты ӕмӕ дӕ схъарм кӕнджын ис уый, ӕрлӕуу йӕ разы. Зӕгъын кӕйис дӕуӕн йӕ сӕрды Зынаргъ мӕ уарзон адӕймаг ӕмӕ дын раттин дӕуӕн уарзаг. Уарзондзинад ис Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ Уыдженис фембӕлд Дӕ зӕрдӕ сгуыпп-гуыпп кӕндженис ӕмӕ дӕ уды Арцученис Ӕмӕ райдыдтой уарзты хабӕрттӕ Уарзондзинад ис Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Уарзондзинад ис Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис Чидӕр дӕм бӕллы ды зонай, уарзондзинад ис Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Мӕнӕн мӕ бон ахӕм адӕймагыл куы дзурон, уӕд бадгӕйӕ дзурын нӕу. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ ацы адӕймаг мӕнӕн мӕ царды стыр бынаты вӕрди. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хуыцау ацы сывӕллон куы гуырди, уӕд загъта: тӕккӕ дын ахӕм адджын па ныккӕндзынӕн, нӕ? Мӕнӕ афтӕ царды амондджынӕй, рӕсугъдӕй цыдӕриддӕр дын дӕттын, Хуыцауы ныхӕстӕ дзурын, уыдон иуылдӕр таугӕйӕ, рухс таугӕйӕ адӕмы хсӕн куы цӕуай дӕ Ирыстонӕн, дӕ бинонтӕн, дӕ аивадӕн. Сослан Хасиев адӕмон артист у. Ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Кавказӕн. Мах базонгӕ стӕм Абхазы. Ӕз Абхаз уӕйас бирӕ уарзын, цыма мӕ дыккаг хӕдзар, мӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ у, афтӕ. Ныр фондзмӕ 20 азы алы аз дӕр цӕуын уырдӕм, мӕ нын вӕййы концерттӕ дӕр алцыдӕр. Цӕуӕм иумӕ Сосланимӕ. Алчи дӕр нӕ зоны, мӕнӕ зӕгъӕм, уынгты ацыдыстӕм Сухумы горӕты. Чи нӕ нӕ зоны, ахӕм нӕй, суанг базары уынгты куы ацӕуӕм, уӕддӕр. Аивады куыстытӕ, кусджытӕ та уымӕй уӕлдӕр. Йӕ аивад у тынг бӕрзонд къӕпхӕныл ӕвӕрд. Йӕ адӕймагдзинад, ӕвӕццӕгӕн ын скӕнӕн дӕр нӕй. Махӕн та цӕмӕн уый зонут, уый тыххӕй мӕ йын ис ахӕм фыд Вильгельм, ӕмӕ йын уыди ахӕм мад, Зита, кӕцы уыди цӕгаттаг чызг. Цӕгат Ирыстонӕй хъалагон диссаджы адӕймаг уыди, уый тынг аргъ кодта ӕмӕ тынг лӕггад кодта мӕнӕ йӕ фыдӕн, йе мбӕлттӕн, театрӕн, симдӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр Ирыстоны мидӕг. Мӕ хуыздӕр зарджытӕн сӕ солист у Сослан. Мӕ хуыздӕр ӕмбал, мӕ хуыздӕр ӕмбӕлттӕй мӕнӕн у Сослан. Ӕз ӕй ӕмбал дӕр нӕ хонын, ме фсымӕр. Мӕнӕн мӕ цуры Сослан фӕндагыл куы нӕ уа, уӕд ӕз цӕугӕ дӕр нӕ акӕндзынӕн, уый чи зоны, мӕнӕ гастрольтӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, мӕн афтӕ мӕм мачи бадзурӕд Сосланӕй. Ӕз нал ацӕудзынӕн, уый бӕсты ӕз гастрольтӕ аивдзынӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн, кӕннод та уый цӕуы, кӕннод та ӕз нӕ цӕуын. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Махӕн нӕ аивад афтӕ ӕнгом баст у Сосланимӕ, мӕнӕн ӕнӕ уымӕй. Сосланӕй цӕрӕн нӕй аивады мидӕг. Чи зоны, царды ма куыддӕр уыдзыстӕм, о, фӕлӕ аивады мидӕг мӕнӕн нӕ Сосланӕн нӕй. Мах Кавказы мидӕг искуыдӕм куы ацӕуӕм, тӕккӕ сӕ радзурдзынӕн. Сымах мӕ йӕ куыдӕй радзурон? Алы горӕты дӕр ын ис фанат. Алы горӕты дӕр ын вӕййы йӕ зарды фӕстӕ поклонник. Ер куыд адӕймаг, куыд ирон лӕппу, цӕгдӕр чъребайаг лӕппу, алцӕмӕй дӕр ӕгъдауӕй хӕст у, алцӕмӕй дӕр. Уымӕн та зӕгъын дӕр нӕй. Фӕндаг ацы адӕймагимӕ, ноджыдӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, кӕннод та йемӕ цӕуын, кӕннод та нӕ. Например, ацыдыстӕм горӕттӕм, Краснодары уыдыстӕм, барӕй сахуыр кӕнӕм ахӕм репертуар, ӕрмӕст ирон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ репертуармӕ ӕркӕсӕм. Мӕ Краснодармӕ цыдыстӕм, Краснодар чи цӕры, хъазахъхъӕгтӕ. Сахуыр кодтам казачью песню. Солисттӕй дзы рахызтысты. Ерынӕй зӕгъын, мин ӕмӕ уый уый Ульяновскы уыди схӕццӕ сӕ кодтон. Минмӕ ӕввахс уыди зрительтӕ Краснодары. 10 минуты нӕ уадзгӕ дӕр нӕ кодтой, ахӕм ӕмдзӕгъд нын кодтой. Уымӕй фӕстӕмӕ куы уыдыстӕм Ульяновскы, уым дӕр та йын азарын кодтон зарӕджы хоры мидӕг солист у, ерыс хор дӕр зарыди ӕмӕ уый та сольный партийы хӕст кодта. Уым та 1200 адӕймаджы уыди залы. Уым дӕр афтӕ куы азарыди, уӕд нӕм филармонийы хистӕр рацыди ӕмӕ мын загъта, бӕлвырдӕй, дам, уын ӕй дзурын, махмӕ, дам, ахӕм солисттӕ нӕй. Музыкальный театр, уый та куыд ведущий музыкальный театр. Я говорю, сайгӕ мӕ кӕнут, этого не может быть. Вы, если бы там услышали, мы поражены вашими голосами и поражены красоте ваших осетинских мужчин. Мӕ та сымах мӕн куы федтаиккат, стахтӕн та мӕ базыртӕ та райхӕлдысты, махӕй хуыздӕр та кӕм и. Арфӕ йын кӕнын. Нырма йӕ хуыздӕр зарджытӕ дӕр нӕма акодта, нырма йӕ хуыздӕр рольтӕ дӕр нӕ ахъазыди, фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нырма йын йӕ цард у даргъ, йӕ бинонтӕ рӕсугъд, йӕ фыд амондджын, ӕмӕ мах дӕр стӕм амондджын уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ цуры ахӕм адӕймаг куы и. Ӕмӕ уӕ курӕг дӕн, бакӕсут аивадмӕ дӕр, байхъусут ын йӕ зарджытӕм. Уый йӕ ӕрыгон бонтӕ райдыдта «Звездный юг», уый диссаг уыди ӕнӕхъӕн Кавказы. Мӕ уый аивад райдыдта фыццаг уырдыгӕй. Мӕ афтӕ популярный уыди, мӕ йын зӕгъӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Куыд ӕмбӕлы равдыста йӕхи хӕсты мидӕг дӕр. Хер дӕр афтӕ у, хер куыд дзыппӕлон, афтӕ уый худинаг дӕр у. Бузныг дӕн, цӕр амондджынӕй, уарзондзинады мидӕг, дӕ Ирыстоны, дӕ бинонтимӕ, мӕнӕ махимӕ. Сослан, ӕз дӕ ӕнӕкӕрон уарзт кӕнын ӕмӕ дын амонд лӕвар кӕнын. Шымӕ фӕндыди зӕгъын уыдон дӕр загътой и Даугазова, и Сапьева, Иванев, кто такой Сослан Хасиев. Я скажу по-другому. Нама профессионализм дӕр зырд нӕ сыдис, диссагыл дӕр нӕ сыдис зырд и Главное все-таки это душа. Ма Сосик шилдӕй райдыдта Ирыстоны зарын. Уый уыдис ӕндӕр рӕстӕг, уый уыдис ӕндӕр поколение, когда было много-много патриотизма, много-много света, много-много любви. В этом в начале нам всем повезло. Я знаю, что Сосик йӕхи сӕппӕлын нӕ зоны, нӕдӕр нӕ уарзы, то есть абсолютно и дӕр нӕ уарзы, нӕдӕр ппӕлджынӕн бирӕ, потому что народ все видел, народ все помнит, и кто такой Сослан Хасев, это мне уже... А то, что я его ревную, я не отрицаю. И Симды театр его у меня забрал. А так, конечно, зайка, ты, конечно, счастливая, я не спорю. Но я бы тоже хотела быть этой же счастливой. Дыджи палец, вот нет Сосика, Мӕнӕн дӕр афтӕ нет, Сосика не поеду. Но видишь, как вышло. А то, что Сослан Хасев, просто Сослан Хасев, этим все сказано, все. Ӕз ыл бирӕ нӕ зурджынӕн. Живи, здравствуй, Сос, я тебя обожаю. Мӕнӕн Сослан, а мӕнӕн Сосик, мӕнӕн баззадени Сосика, потому что 17-18 лет ӕлшыдис Харебата Тимурӕ куы рбакодта театры зданимӕ, Дзуццаты Тамерлан радта. Спасибо вообще Тамерлану всегда огромное. Алы хатт дӕр нӕм фӕкастис, ӕд дӕр нын радта комнатка, мы там занимались, моя Харебата Тимур рбакодта. Тынг красивый, смуглый лӕппуйы. И все, и вот так пошло, и первая песня «Осетинка Хонга», и первый дуэт Саряна Парастаева и Шай Харзвон, вот, и потом пошло-поехало. Сосик, я тебя люблю, ты и это знаешь. Нӕуи Алзира кӕмдӕр раст у, кӕм уый дӕр заджынӕн. Ӕз Сосланы уӕртӕ гыццыл куыд йедмӕ зыдтон, нӕ бинонтӕ иумӕ куыстой театры ӕмӕ ӕз Вильгельмы кой бирӕ уымӕн не скодтон, ӕмӕ вот Вильгельм это отдельная тема, уый бынтон уӕлиау кӕйдӕр загъдау мӕ гайтма Сослан йӕ фыды хуызӕн у. Сосланы ӕз цалынмӕ нӕ базыдтон, уӕдмӕ йӕ фехъуыстон иу зарӕгӕй. Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, мӕ ротел кӕны уыцы зарӕгыл. Хӕусы зарӕгӕй мӕ уыцы зарӕг у Алзирайы зарӕг. Хевӕдеры мӕ дӕ зонын, ныссуси, хевӕдеры мӕ бауарзтон ас адӕймагы, куыд зарӕггӕнӕг, куыд адӕймаг. Мӕ уыди тынг рӕсугъд лӕппу, тынг ӕндӕр рӕсугъд у, фӕлӕ мӕ я в этом поддерживаю полностью. Абон алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды Алзира стыр бузныг зӕгъын, Дзера дӕуӕн дӕр, Саппион, Ванев дӕн дӕр эдик джӕбӕхтӕ мын уыд. Абон ам ӕртымбыл стӕм иос хъарм ныхӕстӕ загътат, мӕ лӕг ӕхсӕн бынат дӕр нал ары, гӕрмӕ, гӕрмӕ бус кӕнут. Уыйас мӕ сырдын ӕмон ис сарызтон, сӕмӕй мӕ афтӕ журат, фӕлӕ мӕ бон суа, иу хатт дӕр аратджыстӕм нӕ Ирыстонӕн. О, фӕлӕ ирон лӕг йӕ скромностӕй дӕр хъуамӕ фидауа мӕ йӕ егъдауӕй дӕр мӕ йӕ ахастӕй дӕр. Ӕви махӕн нӕ фыццаг ирондзинад. Фӕлӕ стыр бузныг уын мӕ усхъарм ныхӕсты тыххӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы. Ныртӕккӕ цы зарӕг акӕндзыстӕм Сосланимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕни. Нӕ театры уыдис ӕвӕрд спектакль Гӕздӕнтӕ авд ӕфсымӕры номыл, ӕмӕ сӕйраг роль та хъазыди нӕ адӕмон артисткӕ, нӕ поэтессӕ Галуанты Людмила. Музыкӕ уыцы спектакльмӕ мӕнӕн бахӕс кодта нӕ художественный руководитель Дзуццаты Тамерлан. Мӕ дзы иу диссаджы зарӕг мӕ афтӕ адӕмы зӕрдӕтӕ ахъардта. Иу зӕронд зарӕг у, мӕхи фыст нӕу, фӕлӕ хорз мӕ йӕ архивтӕ ссардтон. Фыссын дӕм хӕстӕй мӕ ныййарӕг мад, мӕ ныййарӕг мад, эй. Акъопп мӕнӕн ныр мӕ хӕдзармӕ уат, мӕ хӕдзармӕ уат, эй. Акъопп мӕнӕн ныр мӕ хӕдзармӕ уат, мӕ хӕдзармӕ уат, эй. Зонын мӕ уындмӕ балдзынӕ гыцци, балдзынӕ гыцци. О, фӕлӕ карз хӕст куы нӕма фӕци, куы нӕма фӕци. О, фӕлӕ карз хӕст куы нӕма фӕци, куы нӕма фӕци. Ибон дӕм исчи дзурдзӕн хъыггӕнгӕ, дзурдзӕн хъыггӕнгӕ. Уӕлмӕрды иу цырт нӕ фаг кӕндзӕни, нӕ фаг кӕндзӕни. Уӕлмӕрды иу цырт нӕ фаг кӕндзӕни, нӕ фаг кӕндзӕни. Уӕддӕр дӕм иу бон зындзӕн дӕ дарӕг, зындзӕн дӕ дарӕг. Зарӕджы хуызы мӕ буц ныййарӕг, мӕ буц ныййарӕг. Зарӕджы хуызы мӕ буц ныййарӕг, Мӕ буц ныййарӕг. Бузныг ноджыдӕр, кӕй мын саргъ кодтат, афтӕ кӕй ӕрбаздӕстут мӕнӕ. Мӕ хорзы кой кӕй фӕкодтон, бузныг. Фӕлӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын ноджы ма, кӕимӕ фӕкуыстон бирӕ азты, уыдон мӕнӕ Звездныйгимӕ дӕр уырдыгӕй райдыдтон тынг рагӕй кусын. Уыдон тынг хорз адӕм. Пӕрӕстати Арианна, Гатыгкоты Нина, Дадиани Наташа, Гаги Ваня, бирӕ, бирӕ, бирӕ мӕ иуылдӕр сын фӕнды сӕ абон цӕмӕй кӕд ацы алӕвӕрдмӕ кӕсӕт сын зӕгъон стыр бузныг, мӕ фарсмӕ кӕй уыдысты уыцы рӕсугъд бонты. Ӕмӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, ноджыдӕр стыр бузныг лӕг хсгӕ дӕр скӕнын байдӕфтӕ стӕрхуызон. Мӕ мын хатыр бакӕнут, фӕлӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, цӕмӕй нӕ аивад мӕнӕй разагътой. Нӕ аивад хъуамӕ размӕ цӕуа, лӕппутӕ, чызджытӕ, нӕ телеуынонмӕ кӕсджытӕ, мӕ намыс нӕ фӕсивӕд дӕр. Ирыстоны кӕд искуы истӕмӕй базоной, уӕд ӕй базондзысты ӕрмӕстдӕр аивад ӕмӕ спортӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй спорт дӕр мӕ аивад дӕр Ирыстоны тырыса тынг бӕрзонд скӕной. Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр дӕр мӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон кафты мӕ зарды къорд Симд дӕр уыдон тынг стыр ӕгъдау хӕссынц. Мӕнӕ ма мӕ фӕнды мӕнӕ Звездный рӕстӕджы тынг тынг стыр тынг стыр тынг стыр ӕгъдаумӕ, фактмӕ бахастой Хуссар Ирыстоны аивадмӕ. Мӕ бирӕ рӕтты уыдыстӕм уыдонимӕ дӕр. Мӕ иуылдӕр афтӕ куыстам, мӕ уарзтам алыхатт дӕр нӕ Ирыстоны хъуыдыгӕнгӕйӕ куыстам мах. Лӕгхъумӕ раззӕгъа, мӕнӕ цӕмӕй нӕ Ирыстоны аивад уа, цӕмӕй нӕ Ирыстоны эстрада уа, цӕмӕй махмӕ дӕр. Ӕз мӕхицӕй нӕ раппӕлгӕ ӕфцӕджы нӕ стон. Уыдис-иу поколенитӕ ӕрбацыдысты ма абон дӕр чехзорӕггӕнджытӕ сты. Мӕ нӕ уыдтой, ӕвӕццӕгӕн, сценӕлмӕ сӕ бафӕндыди, цӕмӕй кӕстӕр поколени дӕр сӕ уа, цӕмӕй уыдон дӕр аивады аивадмӕ цӕмӕй ӕввахсдӕр уой. Уымӕй хуыздӕр ницы ис, мӕ фӕндавдзӕн, цӕмӕй нӕ Ирыстоны аивад бӕрзонд кӕна, цӕмӕй Ирыстоны аивад ӕрмӕст кафтмӕ зард мах кӕсӕм искуыдӕм ӕрмӕст кафтмӕ зардмӕ актерский мастерство не вдисӕм. Мах ма вдисӕм не гъдау, нӕ ирондзинад, нӕ адӕймагдзинад фыццаджыдӕр ӕви ӕфсармдзинад. Зӕгъӕм, йӕ рӕстӕджы Сослан ахуыргӕнӕг вокалон ахуыргӕнӕгмӕ академик академический вокалмӕ куы бахаудаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афонмӕ дӕр Паваротийы бынат ӕрцахстаид. Уый тыххӕй ӕмӕ йын ӕрдзӕй ис уыцы курдиат. Есть понятие вокаль, да, диафрагма природная. Уӕд нын бацахстаид, афонмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн дуне дӕр базыдтаид, уый тыххӕй ма Ёсы бынат бацахстаид Лучано Паваротийы бынат. Уый ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ Альзирӕйӕ райдыдта нӕ, фӕлӕ адӕймаг куыд, куыд, куыд ӕй зӕгъон, хъуамӕ уӕлдӕр ӕмӕ уӕлдӕр уӕлдӕр цӕуа. Ерманӕн тынг хъыг у, йӕ афоныл уыцы хаххыл кӕй не слӕуди, уый. Афонмӕ дӕр Большой театры дӕр уыдаид, кӕцӕй йӕ нӕ фехъуыстаиккам, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕ уыдаид. Ӕмӕ уый тыххӕй, куы йӕ уынат, кӕстӕр фӕлтӕрӕн кӕмӕндӕр Иосы курдиат ис, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хъуамӕ йыл фӕхӕцӕм ӕмӕ йӕ арвитӕм дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ дӕр. Бирӕ бинонтӕ ныууадзынц сӕ хӕдзар дӕр, сӕ куыстытӕ дӕр, сыстынц ӕмӕ сӕ сывӕллоны фӕстӕ фӕцӕуынц Мӕскуымӕ дӕр, Петербургмӕ дӕр ӕмӕ сӕ сӕ къахыл слӕууын кӕнынц. Акӕсут-ма, Вероникӕ Джиоты цы хуызӕн стъалы у, уый ӕнӕхъӕн дунейы зоны. Йӕ фӕстаг концерт Японийы ӕмӕ Китайы уый диссаг уыди йӕхӕдӕг. Так что ахӕм курдиат дӕр ма йын уыдаид. Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, Фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстын галсӕй, Мӕн фӕндыдис размӕ ӕссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстын галсӕй. базарын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Ысырсымӕрзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Ысырсымӕрзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Хӕхтӕ зары чемӕ асы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уазты артӕмӕ, Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Риуӕй гуылф кӕны уарзты артӕмӕ, Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Хӕхтӕ зарджемӕ асы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уазты артӕмӕ, Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынӕды. Их от площади, да, там концерт. Вообще в самые тяжелые годы республики здесь пел, танцевал и творил так эстрадный волны, звездный юг. Это такая моя самая большая гордость. Малдис концерт театра. Манна тека ахсын ройдутой народу много, тека гыржак ахсын ройдутой. И не потому, что же адемок шагайдар палгакан. Нет, маджи палгадар шей накомарокан. Просто сосики асарма зарма, я сарма просто не схосто. Шамай архизова мамайл намег мосымбало. Ма просто эта сцена каркот лижут, лижут, лижут. Вот для меня это тоже показатель того, что он на самом деле патриот своей страны, патриот своего народа и достоин. Мана Альзир ӕртӕккӕ радзырдта площади уыди концерт ӕмӕ Сослан, несмотря на то, что шла война, уӕддӕр зарыди йӕ зарӕг, ӕмӕ уӕд делегаци рцыди Приднестровье. Сӕ поэтессӕйӕн йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, йӕ брошюрӕ мӕм йӕ чиныг, фӕлӕ ирон фысджытӕ бирӕ кӕсын, ӕмдзӕвгӕтӕ тынг цӕуынц, ирон ӕмдзӕвгӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕм ме чиныг дӕр бахауди мӕ рафӕлдӕхтон фыццаг сыф Цхинвалыл ӕмдзӕвгӕтӕ, дыккаг, ӕртӕг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уырыссагау, фӕлӕ мӕ уалынмӕ кӕсынмӕ фыст А на площади поет Сослан. Мӕ нырма нӕма бакастӕн, фӕлӕ йӕ фӕхатыдтӕн, зан, ӕвӕццӕгӕн, Сосиккы тыххӕй у. Ӕмӕ йӕ ахӕм дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ ӕртӕ куплеты дзы и, ӕмӕ зарӕг дӕр дзы саразон, мотив дӕр ын сарӕзтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Стӕй мӕхи Сосланмӕ бадзырдтон, мӕнӕ ма, зӕгъын, диссаг. Чиныг рафӕлдӕхтон, мӕнӕ цыдӕр поэтесс, ӕмӕ мын ӕй радзырдта, Приднестровье кӕй ӕрцыди, уый. Мӕ ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕ у, мӕ диссаг. Нӕ театры ис дуэттӕ, куыд актертӕ сты, афтӕ зарӕггӕнджытӕй дӕр. Мӕ театры цӕджындз сты Вильгельм ӕмӕ Ӕхсар. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ныры дуджы, нӕ? Ӕмӕ уыдон дӕр дыууӕйӕ тынг фидауынц зарӕджы мидӕг. Йе рвӕццӕгӕн ӕмӕ фыдӕй-фыртмӕ цӕуы, курдиат дӕр афтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй къаддӕр цӕмӕ хъуамӕ уой? Дарддӕр кӕнынц сӕ фӕндаг Вильгельм ӕмӕ Ӕхсарӕн. Бузныг уӕ рӕсугъд фыдтӕн ӕмӕ сын азарӕм мын ацы рӕсугъд ирон зарӕг, уӕ хорзӕхӕй, мӕ ирон адӕмӕн дӕр. Ой, ой, уаланӕн нӕ фиййау, уадындзӕй зары, ой. Хорз фӕдаг уӕрыкк та цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы. Хорз фӕдаг уӕрыкк та цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы. Ауӕттыл зилынц Хурӕй тӕрсгӕйӕ та аууӕттыл зилынц, аууӕттыл зилынц. Ой, ой, уалӕн нӕ фиййау Уадындзӕй зары. Урс фыдаг уӕрыкк та цъӕх науыл хизы, цъӕх науыл хъазы.